Námið náttúrulega bara ógæslega skemmtilegt. Við erum að læra að kenna frekar heldur en að þurfa að gera eitthvað. Við lærum inn á margar íþróttir, allar þessar helstu, handbolta, fótbolta, körfubolta, sund, frjálsar og svo framvegis sko. Kennararnir eru náttúrulega meistarar. Þeir ýta mikið á eftir manni, vilja að maður nái árangri í því sem við erum að gera. Þau vilja að við fáum hátt á prófunum, þau gera allt sem þau geta til þess að fá okkur til þess að læra. En þetta náttúrulega bara ógæslega skemmtilegt. Hópurinn rauninni ekkert það stór og þetta bara svona nánast eins og bekkjakerfi í framhaldsskóla. Þetta ógæslega skemmtilegt. Ég búinn að vera í nánast öllum íþróttum frá því að ég sko gat labbað það líka við. Ég búinn að prófa körfubolta, sund, golf, whatever, inn og frjálsum. Og ef það eru fleiri sem eru eins og ég, sem eru með brennandi áhuga á íþróttum og eru búin að vera stundið þetta nánast alla þessi ævi, þá sé ekki tilgang að vera, þú veist, að kynna sér ekki að prufa allan íþróttafræðina, kynna sér þetta og það mögulegt að gera þetta ævistarfi, sko, ef þeir myndu vilja. Þú veist, þetta ógæslega skemmtilegt og maður á að vera að gera það sem henni finnst skemmtilegt. Það skemmtilegt.